Tong kusong lukurong no nangkungmani document snamrani bagai sendal hapani bakakti dagimung rizangmani o dagimung risawini Tripura hastini kereng amchai rogo shalbrumra kerengsa thayo document snamuni sikathai khlajagi tongo asikathai ni mung engka dharti aba jan bhagidari abhiyan dharti aba jan bhagidari abhiyan pandani bisingti Tripura hastini kereng thayo hangkoro bakaktewa khlaite unokoti hangkorni kumargat adi blog ni bising khobjak rajkanti amchai bahino salni bagai songsawi irjaka dharti aba jan bhagidari awareness panda o pandao juda thairongni amchairongni borok phaiye paithangni juda nangkumen document dok snam family mangpili kasai fikya abuni bisingo Tiprasa Chakra khroksani mangpili berekhino kha no sotonjangai mangpili lukhangke kharoknai bukha yongai raskandi bc 9 number ward kamyo tongnai Chakra Ashwini Debroma Yakung kocho hini maya obahaibo bisikolok romai bini obahai goti hini shaimanka bisikti chire shaimanka bo thanai bisi romai yakung yasa grai haikino malmalai makhugui himi tongjawo Chakra Ashwini Debroma saimi ane bagai shiane bagai sarkarni eba haponi juda sepsap bobo maya bo yakung yak maya bini yakung yak mani manthai tongo hapangni thaniwo kebo chobanai tongkhanga ke belekheno chakhamun phiaba baithang shiani bai bo baithangni nangkumen document samne bagai sikhar thayo phaisopekya bisichi kawi thangka bufurba mano sidu hapangni sepsap kebo kharmre tongna sidu saimiya o yakung yasa grai makhugui malai himjanai Chakra Ashwini Debroma tabung nangai tongo tongkhosong dukuroni chubachu bini obahai makhugui malai himani mangpli nugui khada khairungno amchani neta mantri MLA hajamaido wada wansungno khaganang lukro juda chubano jerok dofa hoda hamkani samung tango hunai sakno phurungmairo tabuk Ashwini Debroma Chakra engja tangi to chai maleno malia phiaba himi mayani jarei bo kubuni sambo khlaimeya wheelchair phana kasaman khangke sarkari bata phana man khangke bini bohok thaja opunjagnai obai sep ungkhamun haine bageno o jora wo phaiye bisi chini yagro bini bakhang nasinai to tongno khairnai to tongno abo jora se kok sasinai ni yakung je obo chukyang mane bata da man bata maya ko bata apply khlaya ko da ni yakung je mayang mane apply khaje ko bisi busuka khayakung mayang mane 10 বছর takun may ko busu mor ka kha ani Phai pogoti bura bata khemano ta bura bata ma nong kami kheboro ani kami oro no rat kami 2 নম্বর nong bolok bai khobja go bo nong bolok khai gornogor bolok da na Sondipur kumargat da bolok nong ne kakani ni mung khai o Simi de boma da Khulumkha ang Pinaki Debroma Tripura hastini joto lukurogno no Swarna Kamal Jewelers ni bakhaktei rat yatra ni khaka hamtai khulumung yafaru Swarna Kamal Jewelers nong ni bagi tuwi faika Swarna Varsha offer o offer chengri jagnai 23rd June ni Simi 12 July jara tai botong nong ni bai koktoma kaham abong kha noro kacham rangchak no selai bo ketal hormark ganang rangchak ni mani talangnani shep botong obo Simiya Kotor khlai diamond ni necklace exhibition bo chengi dijak lebang romai masala nai phagi jatu song o bai ko to o bai chi ko o bai ko to o bai chi ko lebang romai masala nai phagi jatu song gold in making charges ke tongnai 25% off te diamond in making charges ke tongnai 100% off Simiya ko Mega lucky draw tongnai 2ta scooty te lucky draw tongnai 11ta home appliance te niro paibrum no sokan bo jotono lamso go Swarna Kamal final bari tai chini Swarna Kamal ni showroom shalbrum no khuluk jakta hambai